Awe nos ta ei pa asina duna un splikashon riba e desaroyonan di nos kamindanan na Boneiru. Por ta ta parse ku nos a tuma hopi tempu pa pueblo por a mira òf kuminsá mira e resultadonan di nos kamindanan na Boneiru. Pero mi tin ku ilustrá ku na 2018 kaminda gobièrnu di Boneiru a firma un akuerdo di gobernashon e tempu ei ku Staatssecretaris señor Knops, anto einan mester a bai traha e plannan i pa asina bo por a kuminsá ku e trabounan pa pinta i pone tur e partinan ku kaminda ku mas aki ratu nos lo por ilustrá tur e trabounan ku a wòrdu hasí i lokualnan ku lo tin ku bai tuma lugá den futuro. Nos ta sumamente kontentu komo diputado i parti di e gobièrnu aki ku nos lokual ku nos a primintí i ku poko poko pero sigur e pueblo boneriano por mira e frutanan ku nos a primintí i ku bosonan sosten i pasenshi nos por sigui traha i mustra tur e lokualnan ku e gobièrnu aki ku ta kai bou di e parti di diputado Kroon ku ta enkargá ku foral e partinan di nos kamindanan, kiko ta tur e plannan ku nos a traha i kon nos lo bai sigui tambe den futuro pa asina tene nos komunidat al tanto di tur lokualnan ku nos lo tin pa sigui hasi pa nos dushi pueblo di Boneiru. Permití mi ilustrá tur e trabounan ku a ser realisá te na e momentunan aki. Nos ta kuminsá promé ku Harbor Village, despues di hopi tempu di e problema ku tabata tin ku e parti aki na Harbor Village, e departamento di RNO ku su hendenan a yega na diferente pensamentu i ku awor nos por tin e parti aki práktikamente solushoná. Pa nos por sigui bai den e trabounan ku a wòrdu hasí kaba, nos ta skohe laga nos bisa pa bario pa bario te ora nos yega playa bèk, nos ta kuminsá na Rincon. Apesar ku nos sa ku na nos bisa rondó di e skolnan na Rincon i na playa sierto skolnan ta wòrdu drechá rondó di nan, nos tin na Rincon ku nos por bisa Kaya Bototé. Nos tin Kaya Commerce. Nos tin Kaya FD Christian. Nos a hasi tambe un pida awor aki di Kaya Luis Curiey. Tambe nos a hasi un pida di Kaya Rincon. E idea ta pa den yanüari nos sigui ku e otro kayanan manera nos a bisa den pasado kaba den den e bario di Rincon. Pa nos sigui bin bek òf sigui bini den direkshon na playa nos tin ku bisa E skol na Papa Cornes. Tambe nos a hasi un kaya ku ta sali for di skol bai pega riba kaya Amsterdam. Nos a hasi tambe kaya Amsterdam. Sigui bini na playa Nos a hasi tambe un parti di renobashon di Kaya Corona. Nos a hasi tambe Kaya Gramel. Nos a hasi tambe Kaya Hermandad, ku esei ta banda di warda di polis. Nos a hasi tambe kaya Brusela i Roma. I na final, Nos ta bai bèk den área di Nort Saliña, Republiek, pasobra akinan tambe tin e kayanan ku ta wòrdu drechá, ku ta e parti di Piedra Precioso, ke men di subiendo laga nos bisa ku bo tin e parti ku bo ta subi na Republiek. Kaya Platina tambe ta forma parti di den e área di Republiek i Seru Largu. Kaya Neerlandia tambe nos a hasi e promé parti, ku lo bisa ku ta di Banko RBDT bin abou. E di dos parti ta di Bos Boneiru bini ariba. Anto aña ku ta bini e intenshon ta pa e pida ku falta esei tambe wòrdu hasi di Kaya Neerlandia. I tambe e kaya ku nos ta masha orguyoso òf e parti ku nos ta sumamente orguyoso ku ta e parti di Seru Largo. Nos por a tuma nota ku tabata tin bastante pregunta a lansa dikon Seru Largo. Mi tin ku splika, Seru Largo ta un kaminda ku ta wòrdu hopi usá, muy prinsipalmente pa nos hendenan lokal ku tin ku subi ba bai n'e otro parti, pero nos turistanan ku ta usa e parti aki tambe i tambe nos busnan ku ta hiba turista pa riba seru. I tambe tin e parti tambe ku nos hendenan ku ta bai misa tambe i hendenan ku ke bai sinta riba Seru Largu pa asinda kombersá i mira e bunita paisahe di nos dushi isla di Boneiru. Anto ta p'esei gobièrnu a tuma e desishon pa a pone prioridat tambe na e kaminda aki di Seru Largu pasobra, manera mi a splika, e tin un balor sina grandi agregá pa nos kultura boneriano i tambe pa parti di siguridat ku nos tin haltu tambe den bandera pa asina nos hendenan por a kore sigur riba e kaminda aki. Ta p'esei un biaha mas, komo diputado enkargá ku infrastruktura, mi ta sumamente kontentu i ku e pasenshi tambe ku nos pueblo a keda tene pasobra si nos no ta tin e parti aki di e pasenshi ku nos pueblo a tene ku nos pa nos por a prepará tur kos pa asina nos por a kuminsá duna e trabounan nesesario, lo tabata imposibel pa nos por hasi trabou. Ta p'esei un danki spesial ta bai na e direksi di RNO, tur e kompanianan ku a traha tambe i ta trahando riba e proyektonan aki i tambe mi tin ku bisa tambe ku nos a haña den e team di RNO. Nos a haña Joselito Stasi huntu ku Shankar, tur e otronan, pa no nom pa no dubida ningun nomber, pero tur hendenan den departamento aki di RNO, tambe departamento di Finansas, ku tambe ku mester a yuda pa e dokumentonan aki por sali rapido. Nos ta sumamente kontentu i den 2022 Nos lo sigui ku mes un trabounan ku tin ku wòrdu hasi i ku mes un kurashi pa asina nos sigui traha riba nos kamindanan. Mi por duna un primisia ku asina ku aña bòltu ta rondó di nos hospital, esei ta na bèrt, pa asina nos por drecha rondó di nos hospital tambe ku nos hendenan ku ta bishitá nos hospital por tin un kaminda bon pa nan por kore i yega na Mariadal. Un bia mas danki i sigui karga ku nos pasobra manera mi a bisa 2022 ta hopi mas kamindanan lo bai wòrdu drechá. Finalisando mi ke gradisí pa e konfiansa poné den mi persona. Tur e miembronan di Bureau Kroon ku e aña aki tabata tin un trabou duru i tambe mi ke gradisí henter Bestuurscollege ku tambe a para huntu ku mi pa asina nos por a realisá tur e proyektonan ku mi a menshoná. Ku fe den Dios, konfiansa i perseveransia logra mihó pa pueblo di Boneiru. Bureau Kroon ke gradisí tur hende. ku di un òf otro forma a yuda pa asina e logronan di e aña akí ta konosí. Mi kier a deseá henter pueblo di Boneiru un felis Pasku i un próspero Aña Nobo.